Versin, mama veriyorsun, versin. Yani biraz katlanacak kadar alıyor. Evet, şimdi. Yalan. Yok canım, daha ne için? Hazır saat çıkarıyor. Yine başka bir Şu önüne eğilince geri öpsün. Bak öksüreceğini bildi ama. Şaşkınlıkla bakıyor çocuk, o ne diyor ya? Onu yerim senin ben ya. Ne güzel bir çığlık o öyle ya. Çözdü, başardı işte kızın çocuk. Başladım ben geçen hafta başladım. Ama ben iskem yedim. Fabrikada. Hepsi. O da aynısını yapmak ağzını uzatıyor. Zaten numaradan öksürüyor bazen. Geri takip etmek yok. Gözlemci kızar. Peki. Oğluna bakıyor şimdi. Hiç benimle ilgilenmiyor. Çok hoşuna gitti zilin sesi. Zilin sesini duydun. Şimdi yemen gerek. Pavlov'un köpeği şeklinde. Tık tık. Ne geriye varsın sağ ol. Ben gittim bile.